jeszcze ludziom tak dobrze jak tu. Tylko we Lwowi, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowi. I bogacz, i dziad, tu są za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutki ten gród, jak sok, czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów. Witajcie w następnej degustacji, tym razem ukraińskie piwo, lwowskie, 1715, 4,7% alkoholu, zielona butelka, premium lager. I jest to produkowane przez Carlsberg Ukrainy. Tak. Mamy tu naklejkę po polsku. Piwo jasne pasteryzowane. Składniki woda, słód jęczmienny, jęczmień, syrop maltozowy i chmiel. No okej. Okay. Dystrybutor Carlsberg Polska. No okej. Okay. Kapsel dedykowany, no i lwowskie. No, ładnie, ładnie. Jak widzicie, jest to bardzo jasne, słomkowej barwy piwo. Piana dosyć duża, przy nalewaniu się stworzyła, zdążyła opaść. Ale ładna taka drobnopomarańczowa, ładna, biała. Aromat bardzo ładny. Chmiel żatecki, zdecydowanie. Prawie jak pilsner pachnie. Troszkę słodowość może. Ale aromat chmielowy jest na tyle duży, żeby zasłaniał wszystko inne. Przyjemnie. No to spróbujmy. Zdecydowanie jest to z tych troszkę lżejszych lagerów. Średnie ciało. Lekka kukurydza. Goryczka jest. Lekko ziołowa. Okej. Tak. Może odrobinę jakiegoś takiego mokrego kartonu. Ale no, zdecydowanie jest kukurydziane. Ale nie w jakiś przykry sposób. Jest ok. Chociaż tu nie piszą, żeby kukurydzy używali. Ale jest. Może po tym syropie tak. Maltozowym tak wyszło. Ale przyjemny, lżejszy zdecydowanie lagerek. Z ładnym aromatem, to trzeba przyznać. Odświeżający. No, na lato to taki lżejszy. Czemu nie? Okej. Okay. No ja osobiście wolę takie bardziej słodowe, ale ten jest okej. Okay, no. Dosyć wytrawny. Jest jakaś tam goryczka. Przyjemnie. Jak na produkt Carlsberga, to jest ok. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o przycisku notyfikacji w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby nie się na bieżąco. No a przez to nie upuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie! Gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowi, gdzie śpiewem cię tulą.